Ib tsoom phooj ywg, no txoj kev no tuaj mus dej zaub lawm, khwv tiag tiag. Txoj kev zoo no xwb, nplua tsawv thiab. Kev zaub xu xu xwb xwb na, twb mus de los lawm. Ib leeg ib hnab, li hnab nej pom no. Zaub mos tiag tiag zaub. Nej xav noj zaub looj kam ces tuaj, zaub looj kam ces kav pham hmwb phoob no xwb lauj. Ntxim qab tiag tiag. Luag tias zaub tsis muaj khes mis, tsis rau khes mis dab tsi lawm. Teb chaws no av zoo tas zog li. Muaj zaub ces tsis tas rau dab tsi li no tej no na. Av xwb ces zaub zoo tiag tiag. Txoj kev nqis qhov no puag hauv, txog hauv lawm, mej thaij zaub nyob puag hauv, kuv mam li thaij rau nej saib lawm. Cov hauv no ziab tshav, cov no tsis zoo cuag cov nyob saum no. Cov zaub no txhawv tag lawm. Kev mas nqis hav kawg thiab lawm, tawg siab tawg qis xwb lawm. Tsoom yim kiag lawm ib tsoom phooj ywg, txawm nyob rau qhov twg los yeej khwv noj khwv haus ib yam nkaus thiab tau noj tau haus lawm. Tsoom yim kiag li tus hauv no lawm, me nyuam tsuas puag saum xwb qwb ntag lawm, ib hnab zaub thiab tsoom yim kiag lawm hauv no lawm. Lub neej pem toj siab khwv noj khwv haus tsoom yim ib tsoom phooj ywg lauj. Neej no khwv tiag tiag, khwv npaum no los twb tsis tau pluag qab rau nraug luag noj thiab tiag ib tsoom phooj ywg. Tej kev no teb chaws no, no ces muaj zaub ces zaub zoo tiag tiag teb chaws no. Tsoom yim kiag, tej no ntses pob tseb xwb nkaus tej no no. Ua tej theem tej theem no, yog ob tug no tsoom yim kiag lawm. Es me nyuam caij xwb qwb ho ib hnab zaub nrab qaum lawm tsoom yim nce txoj kev saum los na. Tej no lawv tej zaub tuab zog lawm lawv tsis dob thiab as. Tuab tuab tas zog zaub, paj zaub ntsuab sib xyaw daws txhawv tas ces zoo no cov zaub. Ib tsoom phooj ywg, tsis hais nyob rau qhov twg li yuav tsum tau khwv thiaj tau noj tau haus. Luag hais tias txhob ntshai tshav kub, txhob ntshai nag ntub thiaj tau noj tau haus ces li no lauj ib tsoom phooj ywg, tsis yooj yim kiag lauj. Ib tug me nyuam thiab ib hnab zaub nyob ntawm nrab qaum thiab caij loo xwb qwb thiab. Tsis yooj yim li luag hais tias nyuj kub ntev nyuj tsis hnov hnyav nyuj hau, yus tub yus kiv ces yus ev tsis hnov hnyav li. Luag tej laus ib txwm piv txoj lus li ntawd yeej muaj tseeb tiag tiag. Tsis yog tej laus lam dag, luag tej laus thiaj piv txoj lus uas hais ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam. Yus thaum yus hluas yus kuj xav tias ntshe tej laus lam hais xwb. Tam sim no yus mam paub tsoom phooj ywg, tsis yog dog dig kiag. Thaj no zaub thiab, tej zaj pem no zaub sib xyaw daws no ces xyaw nroj zom zaws no xwb zaub. Yog zaub zoo kawg thiab tab sis tsis dob ces zaub tuab heev ces zaub cia li txhawv li xwb. Tej no rau puag saum tej roob no, tej roob no siab siab puag no xwb, tej roob puag tim no na. Tej no tsis yooj yim kiag tsoom phooj ywg. Txoj kev khwv noj khwv haus tsis yooj yim kiag lauj. Ua hnyav heev lauj. Saib teg tso hnyav heev, hnyav tiag tiag li, tsis yooj yim kiag lauj. Tej no tej thaj tej zaub puag tim tej no thiab yog ua zaub ntau kawg nkaus, tab sis mas zaub laus tag li thiab. Ua yog theem siab theem qi li os ntuj, puas sab neb thiab? Ua yog ntuj, khwv tiag tiag li. Maj mam. Raug taub hau saud. Khaum me ntsis mas. Yog los kuam ntxhais taub hau os. Tseem yim kiag li os. Cov no yog txiv kaum pias ne, nyob tau ces toj siab thiab muaj. Lub nyam txiv ces txiv dauv niab niab rau hauv tej no. Luag tias txiv kaum pias, ho ib co hu txiv dab tsi no, txiv ntswg lej no na. Lub nyam siav siav ces kuj muaj mab noj thiab, kuj zov zov mab thiab.